Kiambuteke nunkangu wa Kongo dentotela. Awe kakaluna mavimpyo mono kikilo kwa kungina mavimpyo munalendo kia mfumu nzambi. Kiaku. Kiangani kiaku mbuta kina mvuidi mbuta. Madi ya masamba manga sengene na ngizi didi ya kampasi voto avovela kaka mamundingeto ya kikongo. Ndinga kudivuila. Ndinga ya sisa ankulu zeto. Kiaku mbuta kina mvuidi mbuta. Kiaku. Kiangani. Kiwao kuiwao. Awe ufimpyo wenu. Luna kiambote. Tuvutu ididi ya kafunda dia matondo. Kwa mfumu nzambi kuna kutulu akisadia kumulumbu kia hono. Ngizi di vovela mukuma kia wantu bana be vila kananga kuna batuka. Kadi kwa yetu tuwa hizo kunsisa kinzenza. Konto muntu kakogwa. Sungula kutuvo munzonzi. Gwa kaka mono yumwana kingandi. Kuna nti ovo kuna ntieto mono mwana kingandi yakala wana zingu kiambote twakala kwa kuntiza kinzenza kikukalanga wantu batuka munampasiko kanso mono madi ya masamba manga sengenena vovanga vo kia utuka munakanda dia wantu wa nzimbuko munakanda kikiludi yangu diyose ya utuka kanti bafete funtu kampasivo yetu twasantuka bafete funtu kampasivo yetu tatanga yetu twavuata kia utuka munakanda dia wantu wa nzimbuko waundonga ito makalanga vo kuna katuka vila kana bivila kananga sungule yetu twa utukila kuna mavata mono madi ya masamba kadi imusi vata kalanga lulendo kikilu nkalanga lwa muna sunzula kwa ndonga onso mono vo imusi vata munaki mputulukezo bavovele vodumato munaki lingala bevovelanga vovu munaki falanse bevovelanga vo villageoise munadingala vo mwana mboka imono kikilo ndoayo kimwenanga unsoniko kisweka ngampeko wa ndonga ikalanga kuna katuka wavila kanako ekikongo ndinga kuti yao katumbuluila kantikina vo walongoka endinga za mindele obe kumfuvesanga kutukani gwa kwa mpamba seke gwanga diakako nki utavova wana munakimputu falashtike nushtua intende nge endinga kikongo yao yoyo watumbuluila awe kani uvovova kulenda diakako kanchogwa awe kugwilanga diakako obe kungyuvula kutongeyo umusikwei wanavoyani mono yimusi luwanda umasemame yesi mbanza Kongo amasemame yesi Zaire amasemame yesi Guiji umasemame yesi Kabinda kancho mono mwamuluwanda mungutukidi mazowe mateketa dinda ya wantu kadi fulu kia gutukila keki kalanga kwa nikikilu mfunu kokanti esi na diaku kuna ditukidi mianji miaku kuna mitukidi ikwa ukikilu mvutulu fete vananga mono yimusi Guiji kanti vava luwanda ngutukidi kadi umasema kwenkai zaku kwa kuna Guiji batuka ovo mono yimusi Zaire kanti kwaku vata kingande ngutukidi kanti oyeno wana lubanzi kilanga vo luwantu angangu mono yingutukidi okwa kumputo kanti masemame yao esi Guiji yao esi Ngola keluka kokoko kizowa sungula kuto wantu bekalanga muna luwanda kuvata kwa nikatuka ekikongo mpekiao kaiza kiao muluwanda kanti kina vuwa longo kemputu kina vuwa yantiko bako matoko yantiko bake ndumba
kazolele kutu diaka vove kikongo kokani kutu gwa kwankatu utagwa kwani kantu kudivanga ngase fuamatu keta gwako falashtike kwa mazowe lukalanga ingango lukalanga yelulendo lwakudisunzula kiki luvana meso mandonga onsono omuntu kazayanga vo omadi ya kiki lumusivata omanga sengenena musivata kantitu ndonga bebanza nga vumona mputukiza yanga yoko kwa mvuka miemie bebanza nga vumona mputukiza yanga yoko yatanga mpe emputu nzeyo kantitu vungita vove kikongo yimtoma monanga kikiluvo yimono vungita vova emputu vova ngayo kanti enwa gyoya ugyoyanga kanti tuvungita lumolele kikongo kyame onwa ke umonanga mpasiko ke ugyoyanga mpeko yavovanga kwa mekaka kadi indinga kiki lumono ntoma monanga indinga ntomenezaya indinga kiki luntoma mwenange kiese munavova falo português, pouquinho de francês também vai, pouquinho de inglês também vai. Kanti kikongo ikia ukikilunlote lwangendozi wawuunu kiaki uunu tukaiza kudisunzulela mndinga kikongo mono madi ya wawu yaiza baki savo kiongolo yeto kento ya mavata kento tuvovange ndinga zanti kiongolo vavwa tuvavwanga oyeno lukunda andango wana ndumba voza idio fove kikongo kuswamiko vompumpa wine kuswamiko bose usinga baka mpe yaka la kikiludina dia mfuno edita vava onkento uvovange kikongo bavangila inzola umuna kikongo yetu tomwenenge vo kilendi vova kikongo ko ntoni wana seba mbokelela musivata kibaka tokoko tuladiti oma yakala vava beta vave kento ina ina ivovange ndinga kikongo keluvila kanimpeko ongita lombololo wawo ikuluza isanga vo yeno luzolele tunga yeno luna ovo yetu tunakuntsiza kinzenzo zolele sumbe fulo kyako bureau d'études lukengezi bureau d'études lukengezi yao kiki batomene simbe salo kyokyo ozolele tungise nzoako osumbi de fulu kyako bazibudile nzila yao bevanganga bavangila vo kroki ovo planta yanzo nkubikilo ya ina yanzo nge wizaka kengindo zako yao besinga kutudila yomuna papela ozolele kote somaza kuna lumbu ozolele tekenzu wako ozolele singi kisenzu wako vonzo amekizolele diakako yakadile mpile yoyo mono ananzolele yawe salukyo kuvanga bevanganga bureau d'études lukengezi yao baba kamene kuna nti ya Congo RDC kuna zunga kia Congo diakati ovo Congo Central kuna vata dia kimpese kanti yao kibesa dilanga kaka kuna Congo RDC ko wakala kungola wakala ku Congo Brazzaville ovo Congo diafwa wakala ku Gabon wakala ketikweyi nange yebokela kaka alutadio lwa mokena tayo guizano kwa kuna bureau d'études lukengezi yao kikilu yao beta vange salu kiampwe na idina vovobu babokele yuvusa nkidiaka lutavanga nkidiaka luvanganga yao siba zaisa maonto no bevanganga mpativo wavangisa esalu yako bureau d'études lukengezi yao kikilu bena kuna zulu beta vanga esalo kyo kiampwena ingeta idinavo kwa ina onsono wakala vomusi vata wina wakala mwana toko wakala mwana ndumba kumoni ntoniko voba gyuvu idinge umusi kwetu makudi sonzula vo kalanga kikile lulendo munavova
mono imusi Zaire, mono imusi Guiji, mono imusi Kabinda, mono imusi Kongo dia Kati, mono imusi Manteke, mono imu Nianga, mono kumoningi ntsoniko. Mono kumoni ntsoniko, mono Ngyombe, mono kumoni ntsoniko. Yeto kento ya Kongo. Kento tuzaidi ovuvandinga kikongo kiongolo vavwa tutavavwa. Vavwa kikilo. Tuna bonzo tadidi antalo ovo diama or. Yeto baba mono madia yitadidi antalo or. Ouro. Gold. I'm a gold woman. So mulher ouro. Mulher de ouro. So, je suis la femme en or. C'est comme ça? Oui. Gold woman. Because I speak my mother language. Yes. My home language. And I'm proud of that. Yes. Bye.